Takk fyrir svarir. Ráðherra, welcome to our guests og kæru ráðstefnu gestir. Hérna, hvernig vitið þið að kona hefur hlaupið marathon? Ekki af neinar áhyggjur, hún mun segja eitthvað frá því. Hérna, maður sjá, ég ætla að sækja mér hérna þessa græju. En hvað það sem að við þurfum til þess að hlaupa gott marathon? Jú, við þurfum æfingar. Þið sjáu hérna línuritið, þetta æfingaprófílin minn frá 2019. Bláa svæðið sýnir sem svona cirka formið sem að ég í á hverjum tíma og hérna þið sjáu þarna svona ákveðin dropp. Það eru þannig einhver COVID-veikindi og eitthvað reiðhjólaslys og svo bara svona hérna ekki alveg nóg mikið drive stundum og það lítur nú ekkit svona sérstaklega vel út í dag. En það er líka þrautseigju í að æfa fyrir marathon. Það þarf að vera með hausinn á réttum stað og ætla sér þangað og ekki láta degan síga, halda vel áfram. Það þarf æfingafélaga af því að það bara miklu skemmtilegra og hvetjandi að vera með góðan hópa af félögum. Það þarf skýr markmið og vita hvert maður ætlar og það þarf gleði því annars þetta bara einfaldlega leiðilegt. Og svo það líka dass af æðruleysi vegna þess að stundum fara hlutinir ekki nákvæmlega eins og við ætlum. Og síðast en ekki síst, það næring. Og það þarf mikið af henni og næringin, hún byggir upp þetta svona þessar grunnstoðir í líkamanum til þess að geta tekist á við svona erfið verkefni. Svo það reynda líka hérna losa sig við það sem að þjóna mann ekki lengur. En þá langar mig til þess að tengja saman marathon við stafræna vegferð ríkisins. Og þið hafi vonandi flest séð þessa mynd, en þetta eru þær grunnstoðir sem að stafrænt Ísland byggir vegferðina á. Við erum með gáttin okkar, Ísland.is, það sem að öll opinber þjónusta, okkar markmið að öll opinber þjónusta verði þarna aðgengileg á einum stað. Við höfum þróa þessar kjarnaþjónustur til þess að styðja, til þess að veita þessa þjónustu til almennings og fyrir stofnanir að byggja sína stafrænu vegferð ofan á og þetta eru innskráningar og umboðskerfi, þetta eru mína síður, umsóknarkerfi, þetta er hérna mína síður umsóknarkerfi, hvað það meira, hérna pósthólfið fyrir gefiði og tilkynningar og stillingar. Við hérna hjá Stafrænu Íslandi þá geymum við ekki gögnin inn í okkar tækniumhverfi eins og margir þekkja. Heldur eru gögnin áfram alfarið á forræði stofnananna en við tryggjum örugg gagnasamskipti með straumnum á milli. Og það þetta sem að myndar okkar grunnstoðir ásamt því sem að við byggjum á stefnum og kerfum, hönnunarkerfi, tæknearkitektúr sem að við vinnum eftir og saman gera þessi hlutir, arkitektúrin, stefnurnar, gera okkur kleift að bregðast hratt við breytingum, krísum og bara því sem að upp kemur. Og hér er hérna, eins og ráðherra nefndi, hér er falleg mynd af Grindavík, en við hérna og við heyrum þessa sögu, þetta er mjög áhugaverð saga í kringum lausnirnar sem að sköpuðust þar. Það var ekki allt ferlið stafrænt, það voru líka mikið af handtökum þarna og hérna, en engu að síður þá voru það þessar grunnstoðir Stafræns Ísland sem að gerðu það verkum að við gátum miðla upplýsingum hratt og örugglega og sinnt hérna þessum verkefnum sem uppkomu. Herði, til að hlaupa marathon þurfum við líka æfingar og þrautseigju. Og hérna, það oft gott að byrja á 5 km, fara svo upp í 10, svo hálft marathon og svo koll af kolli. Og það sama má segja um stafrænu vegferðin og við erum óhrædd við að prófa okkur áfram. Og hérna, og þrautseigjan er líka mikilvæg, af því að þetta er
langhlaup. Og í dag þá má segja að við séum út í miðri á og þurfum þrautseigjuna til þess að halda út af því við sjáum ekki í hinn bakkan. Það eru bara, verkefnin eru bara mjög mörg og það eru mjög mörg tækifæri og svo náttúrulega tækni þróunin stöðug þannig að það koma alltaf ný tækifæri. Þannig að við sjáum ekki í bakkan. Og þá skiptir þrautseigjan vissulega miklu máli. Smá tölfræði úr vegferðin okkar hvar við stöndum í dag. Við erum með cirka 2 miljónir flettinga á Ísland.is á mánuði. Til samanburðar eru helstu fréttaveiturnar með 3 miljónir flettinga á viku, þannig að við verum að segja að í þeim samanburði þetta svona frekar mikil umferð á svona vef. Við erum með 39 vefistofnana eða klukkan orðin meir en 12, við erum reyndar með 40 vefi. Það var einum vef hérna, einn vefu var settur í lofti núna í hátteginu. Þannig að við erum stöðugt að setja út vefi. Og hérna, markmið okkar á þessu ári er að vera með 50 vefi stofnana og við erum að hefja samtal við sveitarfélögin líka að vera þá komið með 50 vefi til viðbótar inn á Ísland.is. Það eru 79 aðila tengdi pósthólinu. Pósthólfið svo vara hjá okkur sem í lögum. 79 aðila komnir þar inn. 17 þjónustuaðilar á mínum síðum á Ísland.is og við höfum hafið samtal við Reykjavíkur borg að samþætta mögulega, sjá möguleika í því að samþætta mína síður Reykjavíkur borgar við mína síður Ísland.is. Það eru 175.283 búinir að sækja appið okkar. Ég hef sagt frá því áður en það góð saga að 19 ára sonur minn ekki einn af þessum 175.283. Hann ætlar ekki að sækja sér enn eitt appið og hvað þá app sem að mammans vinnu við. En við erum fókusuð á innleiðingar og erum að vinna þessi stafrænu skref með stofnunum og innleiða okkar kjarnaþjónustur hjá stofnunum og það okkar fókus núna að ná lengra þar. Við erum að vinna með vel yfir 100 stofnunum og sveitarfélögum aðilar eru auðvitað komnir mislangt og við erum mismikið að vinna með þessum aðilum en þetta hérna, við erum komin vel inn í ána, getum við sagt. Og bara minni ykkur á að hérna eftir ætlum að veita viðurkenningar til stofnana sem hafa tekið stafræn skref, þannig að það verður bara spennandi að sjá. Æfingafélagarnir, þeir skipta líka rosalega miklu máli og geta verið hvetjandi og samfélag stafræns Íslands orðið ansi stórt. Við erum okkur telst að þetta séu svona cirka 250 aðilar sem eru í samfélaginu öllu. Við erum 10 manns inn á verkefnastofunni Stafrænt Ísland sem inn í fjármálaráðuneytinu. Við höfum góðan stuðning frá ráðuneytinu, finnum fyrir mikinn stuðning frá ráðherra og hérna vinnum líka mikið með til dæmis skrifstofu stjórnunar og umbóta sem að vinna þessar stefnur fyrir okkur. Hérna og innri rekstrar, við vinnum líka náum með þeim. Þannig fá mikinn og góðan stuðning úr ráðuneytinu. Og svo erum við með 20 teimi innan okkar rammasamnings og þessi teimi, við köllum þetta oft svona landsliði í hugbúnaðarþróun og þessi teimi og aðgengi að þeim gerir okkur kleift að hlaupa frekar hratt í vegferðinni. Og svo eru þetta 234 stofnanir og sveitafélög og við vinnum hérna náum með þeim og heildina þetta í kringum 250 manns sem að koma beint að. Og það skiptir okkur mjög miklu máli að vera með góða kyndilbera, köllum við þá, innan stofnana og sveitafélaga sem taka verkefnin sterkt á móti okkur í þessari vegferð. Já, og hér smá bara svona stuðmyndir úr samfélaginu. Við þurfum líka til þess að halda laserfókus og ná góðum árangri, þá þurfum við að setja okkur skýr markmið. Og náttúrulega vera svolítið glöð. Stærsta markmið okkar
eins og við þekkjum öll að við einföldum líf fólks. Markhópurinn okkar stór eða það bil allur almenningur í landinu og jafnvel víðar. Og við getum líka sagt að hluti okkar markhóp séu starfsfólk innan hins opinbera þar sem við auðveldum þeim að sinna sínum störfum. Til þess að ná þessum markmiðum höfum við sett okkur ákveðin gildi. Við erum opin, áræðanleg og drífandi. Við erum opin að því leiti til að allur svo hugbúnaður sem að við þróum opin hugbúnaður. Við erum líka opin að því leiti að við segjum frá hlutum, við segjum hlutina eins og þeir eru. Við erum áræðanleg, það við gerum það sem við segjum stalla að gera. Og þetta setur líka kröfu á þau sem að vinna með okkur og á móti okkur. Við gerum líka kröfu að við fáum commitment frá okkar mótspilurum. Og við erum drífandi, við erum hreinlega framkvæmdar afl og umbreytinga í kerfinu. Aðeins megi markmiðin okkar í vetur, það að við ætlum að fókusa á lífsviðburði sem eru tengdir heilsu annars vegar og atvinnu hins vegar. Við ætlum að einbytta okkar eins og ég sagði áðan að innleiðingunum. Það eru þessir 50 vefir sem við ætlum að ná að koma í loftið og hérna hefja samstarf við sveitarfélögin í því samhengi, mína síðu með Reykjavíkuborg. Það straumurinn hérna fyrir öryggi og gögn. Straumurinn hérna gefur okkur aðgang að öryggum gagnasamskiptum og við ætlum að styrkja það enn betur. Og við vitum að gagna, það eru svona ákveðnir veikleikar í hvernig við sem opinberir aðilar vinnum með gögnin okkar. Við getum gert betur þar og Stafrænt Ísland styður vissulega vel við þá vegferð. Og við höfum líka hafið samstarf við Defend Iceland, gerðum samning við Defend Iceland á dögunum og vonumst þess að komi þá út úr þeim greiningum tækifæri til að gera okkar lausnir enn öruggari. Ávinningurinn mikill og hann veitir okkur mikla gleði. Hér sjáum við smá dæmi ávinning. Það að því að við erum að senda út cirka 8,5 miljónir bréfa árlega. Það að gera þetta með, og það kostar 1,5 miljard tæplega ef við prentum út, setjum í umslu og keyrum út. Það að reka tækniinnviðina sem þarf undir stafræna pósthólfið kostar 1,5 milljón á ári. Þannig að hagræðið náttúrulega gigantískt í þessum verkefnum. Við sjáum þarna líka dæmi um hagræðingu og ávinning í stafrænu sakavottorði. Og þið sjáum að við erum að spara, þarna erum við að skoða bílferðir fólks með, þið vitið, pappirinn fram og tilbaka í hérna til þjónustu aðila. Og við sjáum að það eru 460 ferðir í kringum landið sem við erum að spara þarna. Og þessi ávinningur þá samanlagður ávinningur þeirra ríkis og í raun og veru almennings. Vefir stofnað þeir vefir sem við erum komin með núna sem eru þá rungtala hérna á glærunni og við erum komin í 40. Það mikill ávinningur þar og þannig erum við að horfa til leyfisgjalda, hönnunar, uppfærsluna og þess háttar sem við erum að spara. Með því að nota vefinn island.is. Herðu, en við lifum og hrærumst í tækni og hérna það eru öra breytingar og krísur. Pólitískt umhverfi getur tekið miklum breytingum á stuttum tíma. Þannig að við verðum að tilengja okkur góðan skammt af æðruleysi líka. Og mér langar bara til að enda með orðum þessa snillings og segja bara að við skulum halda áfram að vinna saman í því að gera líf okkar allra einfaldara. Við skulum brettu bermarnar, hlaup á stað og ég lofi ykkur að ferðalagið verður rosalega skemmtilegt og áhugavert og við höfum eftir að læra fullt af nýjum hlutum. Takk fyrir og njótið dagsins.